Po
To nieprawda, Busiaczek, masz słodki. Dla mnie obie jesteście ślicznotki. Porównać was można z kwiatuszkiem, a nie z jakimś kocmołchem Kopciuszkiem. Ja po prostu głowę tracę. Wymyślam dla Kopciuszka ciągle nowe prace. Teraz jeszcze schowam mydło. Niech wygląda jak straszydło. Popiół nasypie grochu. Niech go wybiera po trochu. Gdy usmoli się ohydnie, wtedy już na pewno zbrzydnie. Gdybym wyładniała, wszystko bym oddała. Sukienkę z koronek i złoty pierścionek. Oj, mamo, oj, mamo! Ciągle w kółko to samo. Nie chcę być księżniczką, chcę mieć ładne liczko i stopy, i ręce, i nie chcę nic więcej. Oj, mamo! Oj, mamo! Ciągle w kółko to samo. Lepiej już Kopciuszkiem zostać, byle mieć gładką płeć i powabną postać. Każdy uważnie słucha. Król Jegomość, wielce wzruszony, ogłasza na wszystkie strony, że jak każe na dawny zwyczaj, szuka nadobnej żony dla syna królewicza. Gdyż królewicz jest tak rycerski, że porzucić chce stan kawalerski. Obwieszczam więc wszystkim i wszędzie, że dnia 11 czerwca w pałacu bal się i król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje. A którą królewicz wybierze, którą pokocha szczerze, której da pierścień i słowo, ta będzie przyszłą królową. Niech żyje król miłościwy, dobrotliwy i sprawiedliwy. Niech żyje! Niech żyje królewicz młody, nowy, sprzedajny, nowy. Do mnie wiarkowy, maluszny, pietowardowy, stąpny, pomagata, płaski, brokaty, wszystko panie stykowy. No, powiedz tutaj, no, brawo! Jeszcze piękne rady, a jeszcze jedno, porąbki, sprawiajcie nowe szaty. Szyciatka czy brzydula pójdzie na bal do króla. Mamo, chcę być na balu! Chcę pójść złocić w tym szalu! Kup dla nas jedwabczynki! Sprawdzam nowe sukienki! No i córeczki głupie, wszystko w mieście wykupię, by wam dodać urody. Lody, sprzedali lody! Jasne! Papieroty! Kopciuszku, patrz, gruda się jest plama na atłasie.
moje pończoszki. Zajęczkę groszki. Udaję na serce. Babciuszku, zapal świecę. Ach, ciężki los mój wdowic już za mnie dołęga. Powiedz Sandretowi, niechaj konie zaprzęga, pojedziemy karetą. A spiesz się, bo jak nie to, i szyby przecież matką. Ślepy pan matko. Mamo, jestem gotowa. Jak cię ujrzy królowa, chyba jej serce zmięknie, bo wyglądasz tak pięknie. A ja co powiesz, mamo? Ty wyglądasz tak samo, napatrzeć się nie mogę, królewi się zakocha. No, ale czas już w drogę. Strumyka.
Zachcianka Fryderyka. Anna, córka złotnika. Panna Jola spod Mądralina. Córki Wdowy, Haneczka i Katarzyna. Panna Alina, córka Dworzanina. Hrabianka Klementyna. A to panna nieznana w mieście, która w skromności swej niewieściej nie zdradza i nie wymienia imienia swojego ani pochodzenia. Jaka piękna! Ojojo! No dobrze, tak nie można mi się pewnie złoczą. Przed tronem zrobił się zator, więc głos teraz ponownie zabierze narrator. Powiem wam, moi drodzy, to uszka, że w pannie bezimiennej uznał kopciuszka. Królewicz z tronu powstał i dwornie się skłonił. Wyciągnął do niej swe ręce obie, prosząc, by mu coś więcej powiedziała o sobie. Dziewczyna dumnie wzniosła czuło blade i zamiast mówić taką zaśmiewała balladę. Jechał królewicz królewską drogą, spotkał na drodze pannę ubogą. Był miesiąc maj, szumiał gaj, był miesiąc maj, szumiał gaj. Miała we włosach kwiatek niebieski. Nie poznajesz jasem królewski. Był miesiąc maj, szumiał gaj. Był miesiąc maj, szumiał gaj. Twoja sierota z biednego domu, taka się przecież nie zda nikomu. Był miesiąc maj, szumiał gaj. Był miesiąc maj, szumiał gaj. Prawda, balada kłamie. Pozwól, że podam ci radę. Pani była sierotą dziewczyną, z tobą chcę tańczyć, z tobą jedną. A królewicz tak, to wprost nie do wiary. Nie ma chyba wdzięczniejszej pary. Wszyscy tańczyć przestali. Oni tylko zostali na sali. Ale jest to nie złudzenie. Nie złudzenie, lecz uśmienie. Musimy poczuć nieodmiennie. Za twe serce dziewczęce wszystko daje. Ciebie mieć pragnę za żonę, na twe stronie było szalone. Klewiczu, to szczęście i zaszczyt. Prawda pana światło płaszczy. Ale już na tego matka, bo już było zbyt. Klewiczu, do widzenia. Wypuść mogłoby ze swej głowy. Nie uciekaj, zaczekaj, dworzanie. A kto ją zatrzyma, pieśni złote ode mnie dostanie. Prędzej, prędzej. Rozsuńcie się, panie. Już zbinała strona. Znikła, nie ma jej. Pan Felek zgubiła na stronach. To sprawa nader zawiła. Bo królewicz w rozpaczy się. Pan Felek ze słowa. Król jegomość kieruje orędzie. Straż królewska poszukiwać ma wszędzie, a gdy znajdzie się właścicielka złotego pantofelka, w otoczeniu dam i rycerzy do pałacu ją sprowadzić należy. Ta wieść się rozeszła po mieście, panie chyba ze 200.
uwierzyć, że złoty pan Opalec przymierzy. A królewscy strażnicy chodzili od ulicy do ulicy. Chodzili od domu do domu i nic nie mówiąc nikomu, szukali gdzie ta już pani wielka, która do złotego pasuje pantofelka. Przyszli wreszcie do mieszkania masowej, a córeczki w jedwabne pończochy stopy swoje wystroiły i w złoty pantofelek pchają z całej siły. Lecz na nic to się zdało, bo wybranka królewicza miała stopką bardzo mało. Strażnicy ruszają dalej, przy kuchni się zatrzymali, a macocha się złości, aż jej oczy mi wodzą. Nie chcę przepuścić gości. Wchodzić tam nie ma po co, tam jest domowa służka, na ziemiano kopciuszka. Czy to służka, czy szlachcianka bez skazy? My spełniamy królewskie rozkazy. Musimy wejść i do służki. Pan Kofelek przymierzyć do nóżki. Pokaż miło, panienko, czy masz stópkę maleńką. Wiem, panowie sierota, gdzie do mnie pan Kofelek ze złota? Nie możemy ci, panienko, wierzyć. Pan Kofelek musimy przymierzyć. To niespodzianka, więc to ty, królewska wybranka. Pan Kofelek leży jak urał. Pójdziesz z nami, panienko, do króla. Mamo, ja się chyba zabiję! Mamo, ja tego nie chcę! Słuchaj, się koń, że daje słowo, nasz kobietek zostanie królową. Jego królewska mość, wszemigodec, obwieszcza tym z bliska i tym z daleka. Niech pan opuść się streszcza, bo się nie orsza, jakoś czeka. Dobrze, więc powiem krótko, nadszedł czas, kres wszystkim smutkom. Jesteśmy uszczęśliwieni, bo nas królewicz się żeni. Król nasz wyprawia wesele huczne, a was wszystkich zaprasza na ucztę. Młody baranik żyje! Żyje! Mamo, ja się chyba zabiję! Świat się kończy, daje słowo. Nasz kopciuszek zostanie królową. Pobłogosław mi, pani matko, bo za chwilę będę na gratko. Nie bajcie się za mnie siostrzyczki. Podaruję wam sobie krzyniczki i z obu was poczynię królewskie opatrzynie. Zbierz się, zbierz, mój kwiatuszku. Nie ma czasu, niestety. Trzeba zamknąć drzwi od karety i w ten sposób zakończyć kwiatuszek. Od tej chwili wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Ale chwileczkę. Muzyka stop. Fanfary niech grają, bo słów kilka powiedzieć wypada. Bajka choć krótka, lecz toczy się nadal. Książę, nim królewne powiódł do karety, pospiesznie wydał stosowny dekret. Herodem jestem, więc mam to zadanie. Chodźcie tutaj, drogie kochanie. I posłuchajcie wszyscy, a odczytać to zdążę. Orędzie kieruje dziś książę do szlachty, mieszczan oraz rycerzy. Wolę księcia spełnić należy. I gdy już teatru kurtyna opadnie, bo historia skończyła się ładnie, i gdy przyjdzie wam, dzieci, marzenie kroki swe postawić na scenie, dekretem wam wszystkim ogłaszam i do współpracy z panią zapraszam, pani Basiu. A dzisiaj tym oto papierem ogłaszam panią Basię nadwornym reżyserem. Thank you.
przepraszam.